Bubagra ayuk lokthun. Bubagra ayuk lokthun. Tipra Motha ayuk lokthun. Tipra Motha ayuk lokthun. BJP rokno khe sabono vote riyo. BJP rokno khe sabono vote riyo. BJP rokno ADC o habriyo. BJP rokno ADC o habriyo. Bimani Skibia BJP rokno ADC o habriyo. Bimani Skibia BJP rokno ADC o habriyo. Tiprasa Accord implement khe BJP rokno ADC o habriyo. Tiprasa Accord implement khe BJP rokno ADC o habriyo. 2026 o Tipra Motha 25ta seat o haino hai sorkar achuk phinai. 2026 o Tipra Motha haino hai 25ta seat o ADC o achuk phinai. 2026 o ADC o haino hai 25ta seat o Tipra Motha ADC o achuk phinai. Aboni yagulo je jai je jai kaisa khe Tiprasa mukhyamantri swnamnai. Aboni yagulo je jai kaisa Tiprasa mukhyamantri swnamnai. Aboni yagulo je jai kaisa Tiprasa mukhyamantri swnamnai. Bubagra ki! Bubagra ki! Bubagra ki! Bolo, bolo khe hambai o. Tei hambai yapharnai, chini oro achukjak chini Khowai district ni TWF president jwk, chini borok rok, chini Bala Debbarma, tei oro phai manjakha chini YTF district president chini borok Tosmit Debbarma, tei logi tongo chini Khowai district ni chini zonal development ni chairman chini borok Jisu Debbarma, tei logi tongo chini 26 Haslamari block committee ni vice president borok Subal Singh Debbarma, tei logi tongo chini YTF block president borok Sapir Debbarma, tei logi tongo chini senior leader chini borok Bimol, tei chini oro logi tongo chini jaga jaga ni chini monitoring ni chini chairman, eba chini district committee member rok, tei block ni member rok, kwbangma tongo joto bumung khukla, ang bo kok kwbangma sala, kisa no sanai, karon khe ani pore teibo kok kwbangma sanai bo chini kok sanai rok tongkho. Obono sanai, chwng saimano nari, chini Tipra Motha chwng jokhon te puila NGO hoite chwng samung khailaikha chini bubagra ni bisingtwi khe. Chwng saimano nari, jokhon te chwng NGO hoite chini Tipra Motha wngya sani, chwng chini bubagra ni bisingtwi khe chwng samung khailaikha. Chwng nugo chini ha dopha eba chini Tiprasano chwng hamjagwi chini bubagra jokhon te corona ni wngmani swkang hoite arombo khaino chini Tiprasarokno, chini chukyarokno chwng mairum hoite arombo khai, ri chum hoite arombo khai, chini bubagra bini bisingtwi khe riwi tini chwng Tipra Motha party wngma ulobo chini bubagra omo haikhe chubai tongo ta sujora norok internet ya, miyani swkang dino nukha chini tabuk chwng saimano Iraq eba America rok juddo wngwi tongmani jorabo kaisa chini Tiprajwk bwrwi, Saudi Arab o je nursing porina bagwi pori tongwi mani. Bo kintu bare bare ticket khai tongo, ticket khaima pore bo phaimaya wng tongkha, tei rang rok bo refund khaimaya wng tongkha. Phaimaya tongma jora tini chini bubagra no phone khaiwi, bubagra haino hai bono ticket tanwi tubukha. Obo hai rok kwbangma tongo, bising bising chwng social media o nukya bo, obo khe chini bubagra bising chwng chubachu man tongo. Manmani kono ang sama karon khe obono chwng chini Tiprasa rok jai chwng kwrwi, kwrwi borok ba chwng manna muchungo jotono. Kintu ba tak ang sama karon khe obono chwng election nera hwnkhe chini borok kwrwini bagwi chwng o kwrwi komjor nungma bagwi chini borokno chini manthai sukha bisingtwi khe nono lama kasle kwlango. O kasle mani kokno ang kisa sana phai tini nong bwkhango, abono tini ani je khorang sa chwrai chini o hadini je painai phalnai, norokno bo ang hambai rwo. Chini kok rok norok gana kwrwi phano amo khwnai tongo ang kha khaio. Jara chini o maini khorang khwnai tongo norokno ang kisa sana muchungo abono, chwng nainaidi. Tini obo hai khe chini Tipra Motha, chwng tabuk alliance o chwng tamnai ruling khai tong phano, chwng chini manthai sukha maya ni bagwi chwng kha tong phano chwng yak sukya, chwng rina muchungo chwng ri maya wng tongo. Karon khe tamni bagwi himale chwng saima tongo, chwng chini TTAADC o chini fund rok kwrwi. Chwng chini Maharaj eba chini Bubagra ni bisingtwi chini demand tamo no khaima tongo. Je tripartite accord khaiphuru norok saimano kwbangma chini aro manthai sothai tongo. Land right, direct funding rok, chini tamo historical chini je manthai pas soita kwbangma tongo. O dabi no chwng tabuk khai tongo, chini Tripura, Greater Tipraland no chwng sanai tongo. Abo chwng je maya swk sanai tongnai. Sanma dorong no chwng saimano, chwng sorkar tongphano khe chini thani rang kwrwi. O rang kwrwi rok kokno no chwng tini sana muchungo. Kaisa ang kok sanai nari, chwng tini Agartala hai sohor thangwi tei chini para sohoro chwng phaikhe chwng bahaino. Agartala sohoro chwng achai phaima hoite joto borok chwng thangwi tongo, nugwi tongo. Agini tamnai a area ni tongma chamani area bahai, bo develop bahai, chini pahani development bahai chwng nugwi tongo. Chwng tabuk thangna thangkhe chini, chwng joto borok Agartala thangwi no first chwng borok ma thang chini Rajnagar bus stand o. Aro thangwi no norok nungnai naidi, chini o Abhaynagar bridge, nakadi chini Rajnagar bridge je bridge tongmani. O tola o gana oro nugwi tongo norok building pas soi tala nukkhana. Hwnkhe o pas soi tala o tongnai tini o borok rok boroni norok uansuk naidi. Chwng nugwi tongo chini mokol gana no obo hai kwbangma building teibo kona koni tongo. Tini abo bo jagani borok. Kintu chini borok no to omo hai tangwi rimani to tong chwng abo nong bwskango nongno muitu khai rima kwlaio. Kwbangma abo chwng abo khe hachal kok se, Agartala kok se, chini Khowai rogo no nai ri. Chini o nodi kinar kinar. Bo jagani borok aswk bangkha, bo jagani borok phaikha, bo jagani borok building nok tangkha. Abo chwng tangnai bumung khaiya norok nugwi tongo, norokno ang muitu khai rwmango. Abo hai simi ya chwng tini Khowai to Teliamura rok thangkhai, chini Kalyanpur lama rogo, gana guri jemon nukya, chota guri gana rogo, nok nukna, nok kwbangma phai tini jaga se chakya tongo abo hai rok. Abo borokni phai. Abo no samani wngo norokno bujina hinwi ang kha kaio, aro hwnkhe joto kok camera gana phai bono kisa kisa muitu khai mano. Hwnkhe omo hano ang sana wngkha chwng tabuk election phai tongkha, joto borokno, joto party no kok sanai kok kaham kaham. Kintu chwng boyos wngjak jotono chini borok rok chwng kha sijak. Haiphano o rang puisa ni lobo chwng ta thangdi. Karon khe rang puisa tini tongo khoroknwi kwrwi, tini nini dopha le thwiya khe tongnai. Ang sana muchungkha abono, chwng o rang puisa ni lobo chini vote kaisa, chini yasi kaisa ni je mari, o mari ni phano chwng phunukna nangnai. Bwskango no chwng phunugwi chwng o samung no ma khainai. Tini chwng rubber buphang, rubber bagan, nok, huk, nono ri chwng election phaikhe kwbangma nono offer khainai, rang kwbangma offer khainai. O rang puisa ni lobo chwng jate chini dophano ta phaltwini ang sana muchungo chini lukurokno. Karon hwnkhe chwng nainaidi, thaiching ani swkang phai khanai rok kwbangma saka. Chwngno bung ma khanai chini chwng tong phano borok chwngno bahai khe chwngwi tong. Chini manthai sutai riya. O riyani bisingtwi chwng tini chini borok rok bwswk jwngjalo kwlaijak, bwswk bemaro kwlaijak. Chwng abo chini bubagrani bisingtwi chwng success ma khlainai, abo khlaibo thanai. Ang sana muchungma khe abono tini kaisa kok ang sanai, chini Roman script. Chwng chini Tiprasa rok chwng tambai swinai, tambai kok sanai, o odhikar khondo chwng maya. Chwng bahai khe buini dopha eba buini tamnai buini party no chwng bisas khlainai. Ang abo sana muchungo, chwng tini chini borok rok wngthok, kwbangma borok wngthok, chwng Roman script no hamjago. Hamjakmani ulo chwng abo bai porio, ba chini borok khe chwng rang puisa kwrwi pori maya. Hwnkhe tini rang puisa gwnang, kotor kotor business khainai, MLA khainai, minister khainai, bongni bwsarok bwtwi rok borok pori, jara chakri khainai borok pori, borok jotono Agartala hai chini Holy Cross school phwrwngkha, Don Bosco school phwrwngkha, Auxilium phwrwngkha, jotono English medium poro. O jaga porinai rok sabo nang nai di, jara kotor kotor chini MLA phangtho, minister phangtho, ba jara business khainai phangtho, tei buini dophani borok. Koijono borok chini pahani borok thangya pori manai. Karon khe English medium porinai khe rang nango. O rang kwrwi khe chwng mungsa khlai maya. Aboni bagwino chwng tini chini bubagra bisingtwi, chini bubagra tamo nai, chini pahar eba chini kami, chini para rogo, chini English medium, chini Roman script no twi chini borokno porasona khlai nango. Tangwi Roman script no nai chwng saimano tini naidi, chwng office o thangya, tambai office o chwng jekono khainani sinani thangya khe tamo English chini Roman script nango. Chwng jekono samung khlai thangkha hwnkhe jemon suppose chwng mobile, tabuk to chwng joto thani no mobile tongo. Khoroksa khoroksa borok thani duita, tinta mobile abo hai tongo. Mobile chwng jodi use khaina thangkha, mobile chwng bebohar khaina thangkha, aro bo English. Abo simi ya, chwng teibo sana thangkhe tabuk twi ni kok ma chwng. Chwng nije to twi rok ya ko, jibono chwng thwng ya, chwng thwng ya. Haiphano aro chwng saiphano. Chini borok tini pora suna kwrwi, bura burchi phano tir bo tir. Bwswk nangkha tamo one ending, tamo tamo rok hinlaio. Bwswk nang aro bo ek ni hoite 100 jora tongo hinwi chwng khnao, ang saimano. Aro phano English sara phano choliya hwnkhe chwng tini nani. Hwnkhe chwng khe tini o Roman script rijakya hwnkhe chwng bo jaga khlainai. Abono chwngno kwbangma political eba kwbangma business thikhe chini borokno chwng tini secret o tongo. Abo kuno rang puisa ni simi ya. Chini switani wngkha, poritani wngkha, bebak digino chwngno chini tamni kebengjak. O jinis no chwng ma bujinai, o jinis no chwng bujiwi bwskang dino chini yapri sinani, o yapri no chwng kaham khe ma uansuknai. Jate chini borok rang puisa ni lubo ta khlai thung, abo ang sana muchungo. Tei kaisa ang paithago abo sanai. Chwng naboni nai nai, chwng jokhon de chini o ha-o IPFT BJP phaikha swkang, tabuk Tipra Motha bai chwng phaikha, chwng IPFT BJP Tipra Motha khe phaikha. Tabuk chwng tamo nuk chini sikla sikli rok chwng biyang khlaikha. Kaisa hwnkhe tamo chini drugs. O drugs chini je somaj eba chini Tiprasa rokno bo jaga kong thangkha chwng abo chwng joto saiman tongo. Drugs chawi tini chini borok kaisa tei kaisa ani buphayung wngkha, ani bwsa wngkha, nini bwsa, bini buphayung. Jotono o drugs chawi tini chini somaj eba chini borok chwng chini buphayung chwng thwi tongma nugo. Drugs chakhai chwng bahai chwng jotono saimano. Kaisa borok jodi drugs bahai chaisi khe ang le hamani baksa jora naiya kho. 1000 jono ekjona hammani hai jono ang le asa khaiya. Chwng to chwng thwimani nugwi tongo. Drugs chawi niji sai thwiya, bini family thwinai, bini para gana guni pholonai, sikok barinai, rubber stamp phongnai, nini twini motor phongnai. Abo simi ya, nok nukhungni je rignai rok, rignai jikuto nini phongtana manwi, abo kono khogwi khajago. Hwnkhe chini borok rok tei bwswk swngnai twngnai. Aboni bagwi chwng kha sina nango, chwng chini phan manna nango, o phan manna hwnkhe chwng chini Tipra Motha eba chini bubagrano chwng kha bai khuk bai bwkha rwui chwng jodi samung khai chwng bono tisai rw khai chwng mwthang rwnai, haiya khai chwng chini dopha chwng teibo kwlwknai hinwi ang sana muchungo. Ang bo aswkno ang tei kwbang kok saglak, ani ulo teibo kok sanai tongo, ani ok kisa kok sana muchungo, jotono hambai.